Natamani kae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wana kuendelea. Naomba, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu. Nitaomba nifikishwe, e Bwana, unipandishe, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, unipandishe tena, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, unipandishe. Tafadhali msalimie mwenzako, mwambie tuko sambamba hapa. Mwambie ujiletee sana. Don't drop what? Simboeke. Don't drop down. Yes. What? Mũndũ ũka drop tu kwĩka nesa. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Nafurahia sana kuja huku. Julia. Hapa Yesu Kristo kweli ni Bwana. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Waliotoka mbali tumekaribishwa huku, tukafika, tukala mapema, tukawatazama mkimalizia, na tunashukuru sana. Unajua ni bora kuwa na ibada kama hii. Tukumbuke, by the way, mazishi ni ibada. Sio uende. Nĩguo. Kuno maelo nengo ondai, ya sio uo. Na ninatunga mũvea nũndũ wa mũvango ũla wĩkw'o kũũ. By the way, ti kwingĩ wĩkw'o. Ona kũya kwitũ taoni, yatwĩkie kĩndũ kĩngĩ kya sania, lakini vako no ũthaithi vyũ. Vyũ. By the way, nĩkenda kũmanyĩthya kana ninye ngoka nĩtavany'e. Chairman wa kũũ nĩwakũnie simũ. Angũnĩa nye, etia namba ya chairman wakwa wa DCC. Na chairman wa DCC akũnĩwa, akũlw'a indamaa yĩu yũkĩte, how is he? Tikoke kũũ, ni spoil things. Are we together? Yes. Ni spoil chao things. Ewa, oneka kwĩthwa no mũndũ wa Ngai mũseo, nĩ vice chairman wa DCC. Kũu akomana na mavaisi. Amen. Ndio ũtaĩwa ĩndĩ. Ũmanye kana mathiko kweli nĩ ũthaithi. Ona mpanza tio o ũla ũtona ũvika akatavany'a. Ena vata wa kwĩkũũa aili ata. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Na andũ ma Ngai maikanaĩkwe mũthenyanĩ wa chao wa mathiko nĩ ũthaithi. Na si Bwana achukue nafasi ya kwanza. Na wote ambao waliteuliwa kwa ajili ya kazi hiyo, ma MC, kwĩna ma chairman me kũndũ na kũndũ, nzama syendee kũũ na kũya. Onthe Ngai namwathime, mlipatana katika kupanga sherehe hii, siku hii ya leo, ibada ya leo, na Mungu awabariki. Mlitumika ili tukuje climax tumepata siku hii. We nĩwĩsĩ mũtwi ũla wĩlye nake, kwa mũkũlye kũyĩ mamuluki. Are you mamuluki? What are you here? Kwa mũkũlye ĩngĩ ũmwe, please, makinika. Makinika. Amen. Makinika. Na wĩmwĩa mamuluki X. Ndaĩwe Yeova. Amen. Ndaitwa twĩka nesa. Amen. Ĩvukunĩ yake, ĩvukunĩ ya Maliko kĩlungu kya 7, Something wonderful happens there. Yes. Marko kĩlungunĩ kya 7, the Bible begins by telling us, Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, na wameketi chini waanze kukula. Na kwooneka amanyĩw'a ma Yesũ makitha matathambĩtye moko, matathambĩtye syaa. Na yu ala masyaĩĩasya metawa Avalisi na angĩ mona ũndũ ũsu wamasaanĩsya mũno. Mark nũkwosa ĩvinda ya kwamba kũmaelesya ĩ syĩthĩo sya Ayuti. Akyasya atĩĩ, ĩvinda yonthe Mũyuti wauma kĩng'ang'anĩ, wauma sokonĩ, wauma kũndũ na kũndũ, avika mũsyĩ, ndambaa ũya atathambĩtye syaa. Are we together? Amen. Ekaa ũu nĩ kenda ũla w'onthe wĩ soko. Nũndũ ĩla mathi soko nĩmavulanaa na andũ ma mbaĩ ingĩ, andũ mathaithaa mĩvw'anano, andũ me na mĩtuo yĩ kĩvathũkany'o. Na Ayuti kwanza nĩ andũ very selective, na andũ ala mokindany'a namo. Are we together? Ekena ĩndĩ mekakue manjini moo, mekakue ũoi woo, mekakue syĩndũ nthũku syoo, mavika mũsyĩ waĩ mũtuo, nĩmamanyĩĩtwe nĩ aaĩthe moo. Kĩĩ mĩaonĩ nĩmo maneyũsũĩsye. I think kyambĩlĩle ta kĩndũ kya kũmwenda Ngai na kũmũthaitha Ngai na kũmũkĩa Ngai. Lakini kyathonoka kyatw'ĩka yu tradition. Kwanza yathonoka vala yaĩle kwĩthwa yĩ, o tondũ ũmũnthĩ tũkwona. Na therefore mamũkũlya Yesũ Klĩsto, "Why are your wanafunzi not kũthambya syaa when they want to eat?" Why? Ũndũ ũũ nĩ mwaũ? Na Yesũ Klĩsto amakalĩkĩla mũno. Are we together? Yes. Maandĩko ma Ngai measya, verse 6, na amea, Isaia kweli nĩ ũkweli tu nĩwathanie ĩũlũ wenyu, na emeta angangany'a. Wanayumbayumba ava na vana. Angangany'a. Na thasya o tondũ Isaia waisye, aisye atĩĩ, andũ aa, are we together? Mandaĩaa na ilomo syoo, ĩndĩ ngoo syoo syĩ va? Syĩ kũasa nakwa. They are very far from me. Are we together? Yes. Praise the Lord. Amen. Ĩla monthaitha, ũthaithi woo nĩ wa kyaũ? Nĩ wa mana, nũndũ mamanyĩasya momanyĩsyo, nao ti ũmanyĩsyo na mwĩao wa Ngai, ĩndĩ nĩ mawĩaĩo ma kyaũ? Ma andũ. Na nĩ kenda kĩndũ kĩu kĩlike nesa, amanenga ngelekany'o. Amea, inyw'ĩ kwanza ndavyei ũndũ mwĩkaa. Ĩla mũndũ wa mũika wenda kũmũthũkũma Ngai, I think kĩndũ kĩĩ kyambĩĩe o nesa. Mũika, mũndũ wa mũika, thasya, "Nĩngwenda ũmũthũkũma Ngai. Nĩngwenda ũmũthũkũma Ngai vyũ. Nĩĩka ata nĩ kenda nĩmũthũkũme?" Ewa wenda ũmũthũkũma Ngai, o na mũnenge syonthe ila wĩ nasyo, o na ila wĩ ũnenga mũsyai waku, ũkalea ũmanenga nĩ kenda ũnenge Ngai, nũndũ nĩ mũnene kwĩ mũsyai waku. Wĩthĩwa ũneeka nesa. Now, that is the discussion there. They are willing to throw the word of God aside for a tradition that goes contrary to the word of God. Nũndũ Yesũ, maandĩko mangĩ measya, "Taĩa au nao na wenyu." Praise the Lord. Na maandĩko mangĩ mayasya, "Ũla ũnũũmũuma ĩthe kana inyia nĩeke ata?" Nĩakw'e. Nĩeke ata? Nĩakw'e. My friends, ũndũ ũsu ũnatumie andũ aa kwanza mamba ũkũnĩka o vanini. Nũndũ ĩtina wa maandĩko mangĩ makyasya, "Taĩa au na mwenyu," na maandĩko mangĩ mayasya, "Ũla ũnũũmũuma ĩthe nĩeke ata?" Inyw'ĩ Avalisi mwĩmanyĩsya mwana ũla ũtavĩte ndeto isu nĩ Ngai. Mwĩmũmanyĩsya oose syonthe ila aĩ atethya ĩthe. Syonthe ila aĩ atethya ĩthe wake. Ona thanthasya syonthe ila aĩ atethya ainae nũndũ na nĩ ma mũsyĩ ũmwe. Syonthe ila eanenga ĩthe, eanenga inyia, na kũtethya andũ angĩ o ũndũ kwaĩle kwana na maandĩko ma Ngai, akatwaa ĩkanisanĩ kwa Avalisi, akatwaa ĩkanisanĩ kwa athembi, na thasya, "Mũthembi, pokea hiyo. Receive that na uniombee." Ribobobobobo, shinda. Ribobobobo, pokea. Na ubarikiwe. Na uoneza baraka kutoka kwa Bwana. Na nĩwona nau ũkalea ũmũtethya vathembonĩ. Yaani nau wamũlasimithya kũlika kĩthaithonĩ ũtevangĩte. Nae welo mũwĩa lĩu. Welo mũwĩa ngũa. No thasya ĩsu ndiũnenga, natwaa va nyũmbanĩ ya Ngai. Na ĩndĩ aũkũlya na mwana wa nani ũtavithany'a na mavata, wĩmwĩa, "Aiee, ũvata nũthonokie. Nĩnengie ũũ." Ngai, nĩsĩ ũndũ ũsu wĩ na mũvwano wa kwonany'a kĩkĩo. Lakini ũw'o ki, no mũvwano tu, kĩkĩo kĩtiĩva. Kĩtiĩvo. Kwa kũsiwa no kyoneke ta kĩndũ kya kũmũthaitha Ngai. No wasye mũndũ ũsu ko nĩ wa kĩveva. Tũkasya mũndũ ũsu ko nũmũkĩĩte Yeova, lakini nĩ mũvwano tu, nũndũ Ngai ũsu wenda kũtonya ta mũthaitha, no we ũmũtavĩtye ĩthe waku ũmũtaĩe, inyia waku ũmũtaĩe, na ndũkamũume. Praise the Lord. Na ĩndĩ later aikomana na andũ, amatavya ĩndĩ ũelesyo ũla waĩle kwondũ wa lĩu waĩ wa syaa ite nthambye. Athasya, kĩla kĩlikaa mwĩĩ kĩivukasya mwĩĩ, kĩthĩwa kyumĩte outside. Nĩsĩ, ndesĩ kĩthyomo kya disease kĩla twĩsĩ ũmũnthĩ. Are we together? Wenda nesĩ, kũndũ kalĩkya ngewa ya disease va. Vaa nũndũ ve kĩndũ ũya ũketũa mũno, my friend. Kyo kwendĩ, ũkakũthi, I tell you. Tell your neighbor, "Have mercy on me." Na ĩndĩ ĩtina wa kũya ũkawaa, mayesĩ disease kĩthemba kĩva. Kĩu. Mo mesĩ ũvuku na ũtheu. Kĩla kyalika mwĩĩ kĩyĩsa ũkũvukya nũndũ kyesĩla ĩvu. Na kyeveta na ĩla nzĩa ĩngĩ. Tyo w'o ĩndĩ? Ĩndĩ, kĩla kyauma ngoonĩ, kyo kĩvukasya mwĩĩ. Yes. Nũndũ kyauma vau vala vele kwĩthwa ve na mbuluti ya thayũ. Vau vala mũndũ nĩwe original, pure himself. Na kyu mosũanĩo onthe ala maumaa vau nĩmo ĩndĩ mavukasya kyaũ? Mũndũ. Ona amanyĩsya amanyĩw'a make, amakũlya ko mwĩ mbaa matũ no mũkwatya maũndũ ala onthe, verse 21, nũndũ kuma nthĩnĩ ngoonĩ sya andũ nĩkw'o kumaa malilikano mathũku, mawathavu, mong'ei, maũani, molalai, mawendi, mothũku, mokengani, mĩmeo mĩthũku, itho ĩthũku. Are we together? Look with an evil eye. Kuumana, wĩyĩanĩo wa mĩthemba, ũtumanu, maũndũ asu onthe, ethwa wĩ mũkĩtui, onthe mathũku maumaa nthĩnĩ, na nĩmo mavukasya ũũ? Mũndũ. Yes. Praise the Lord. Amen. Na nĩsĩ vau Yesũ nĩwasũngĩa ĩkũlyo ya Avalisi, na ĩndĩ atũnenga ngelekany'o ĩngĩ ĩũlũ wa mĩsyĩ yitũ. Ataĩwe Yeova. Na vau nĩvo nĩvakũka ũmanyĩsyo witũ wa mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ, andũ ma Ngai. Nũndũ vaa ve na maũndũ maendee ĩkanisanĩ yitũ, na maumanĩte na kũya mũsyĩ, na maũndũ maendee mĩsyĩnĩ yitũ maumanĩte na kũya makanisanĩ. Na ndyĩsĩ kũu mwĩlĩ ata, lakini kũla numĩte mambo yamechacha sana. Na ninaona kuna mũvwano wa kũmũthaitha Ngai, lakini ũla wendo wa w'o wa kũmanya Ngai ndwĩva. Ndyĩsĩ kũu ũndũ kũilyĩ, kũu mũkĩsikia nimethonoka, mũtangwatya. Praise the Lord. Ĩla wũka Masaku ũkawona, are we together? Lakini ethwa nĩvatonyeka andũ ma Ngai tũyĩnũka ũmũnthĩ twĩthwe ala mathaithaa Ngai nthĩnĩ wa w'o na nthĩnĩ wa kyaũ? Wa veva. Twĩka nesa mũno. Kwakwa kwa ngelekany'o, vai vata wa kwĩkĩa syĩndũ iseũvĩtwe. Na ndikwasya nĩ nthũku. Nona vaa ve na maema maseo, ve na kangazebo, ĩsandũkũ ya mbesa ite mbũthũ, o na ve angĩ methĩawa na masandũkũ ma mbesa mbingaingĩ, ĩndĩ nau ũla wĩ vo tũyamũtaĩa. No twasye kwĩ kũseo. No twasye kyathĩ kĩĩ kya kwendeesya. O na tũkwasya ko nĩmaumaisye nau kyaũ nesa. O na tũ program ko nĩ tũseo. Are we together? O na kwekiwa WhatsApp group, we tũkomanaa TikTok, o na twakomana TikTok. Ũndũ wa mũthemba ta wĩva? Tosu o na vekiwa tũalambĩ here and there. Nĩ kenda mbesa syũmbanw'e itwae mũndũ, itwae sivitalĩ syĩvĩkwa nĩ yĩva? Yĩvo. Ũu w'onthe o na mũkeka, mũndũ mũka ũkethwa ũtamwĩnyivĩasya mũũme wako nĩ wĩa wa kyaũ? Wa mana. Mwana ũkethwa weka mũndũ wa onthe, no sinema. No sinema. Nũndũ ethwa kĩkĩo kĩyaĩ vo, ndaĩa ityaĩ vo, na au nĩwamũumaa, w'onthe weka no wanango na ndwĩ na ĩtuvi, my friend. No wanango na vai kyaũ? Vati ĩtuvi. Na andũ nĩmekaa ũu, na nĩmekaa ũu mũno. O na kwa ngelekany'o, mama nĩwatiwa vaa e ndiwa. Nũkwona ma bro, ma bro mayenda kwosa syĩndũ syao. Bro, ndũka ũnatiie vandũ. Ne kasilo kanatiiwe vandũ. Ne o na makenda ũlika o na wĩ kwake nũndũ nĩmo meka ata matiwa, lakini yu me vaa ote taratibu. Bro, nĩtwamwenda. Asifiwe Yesu. W'onthe wa kyaũ? O na ũkethĩwa wĩ mũtongoi wa ĩkanisa, ni kazi bure. Nũndũ wa w'o ũthaithi wende kuma ngoonĩ yao. Yu we wĩkĩta kũtwĩyonea na ndeto ii wata sya kũmũthaitha Ngai. ikwata sya kũmũkĩa ũ Ngai. Ĩndĩ ĩ ngoo yĩ vaasa nao. Na ũthaithi nĩ wa kyaũ? Nĩ wa mana. Na w'onthe ũla ũkwĩka no momanyĩsyo ma andũ. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Ona ve andũ mamanyĩanasya, makeya andũ, "Vindya we, vindya we, mathiko mambĩka ata? Mandothela, tũkamwona ũndũ tũkeka." Ona eĩtu ma mũsyĩ kote meka ũu. Ĩsĩ makũũ methĩawa mailyĩ ata? Lakini ũndũ ũũ weethĩwa, onthe masyokaa mũsyĩ. Ona mailika mesanĩ, mailika ikonĩ, na mayosea syĩndũ, mayosea syĩndũ ii nĩ sya bro, nĩtũũmũmisi. Na maikua syĩndũ syonthe na mathũlwa kana bro aĩ na kĩveti, na maĩ na syana, nasyo nĩsyũmisi ĩthe woo. Kana labda inya woo. Ũndũ ũsu w'onthe nĩ wa kyaũ? Wa mana. I tell you, my friends, it is a waste of time. Ndũnathaitha Ngai. Wakĩta kũtwĩyonea. Wakũlya mwenzako ũkometye kyaũ? Kana nĩ maweku asu tũweta? Tyo w'o w'o. Nĩ maweku asu mũtuma ũongosya vashindwe katika jina la Yesu Kristo. Are we together? Nokona ona mathina kwaya, kwaya, kwaya na maisonga ũmwe watu mambo mani kwa imeka nesa. Eka tũmatavye Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩmweka nesa, by the way. Tiw'o. Nĩ ũthũku, nĩ mwaina, nĩ mwaina, nĩ mwaina, lakini ngoo nĩ mwĩ avuku vyũ. Yeah. Nĩsĩ kũũ mwilye ata, lakini kũya tumĩte, ũkona twĩ na mwalimu mũseo wa kwaya. Are we together? Yes. Nũkũtũmanyĩsya nesa, lakini mũsyĩ nĩ mauĩ. Nĩ yĩimũ. Nĩ yũkĩwa. Nĩwe wĩsĩ inya mũme vala waumisye ũoi. Na ũoi ona ndwaoneka nginya ala mũka mwana wĩkie ata? Wookie mũsyĩnĩ wĩva? Ũsu ũndũ ũsu Gisela ũũ nĩ wĩthĩawa. Na kamwana kote matwĩkie oĩ mũno. Mamanyaa kũla maimũ maĩ. Makamanya kũla ũoi wĩ. Inya mũeme wa nĩ kyaũ? Nĩ mũoi. Ũsu mũtwĩe nao. Nake mũyaona ũndũ ona wĩ nĩ mũlikaa. Wakitie kwenda ũvingwa mũka mwana ũsu atwawa nũndũ nĩwosangaa syĩndũ. Kwoko kũasa. Pia kapia ni ate kanisa ni asifiwe Yesu, lakini ni wĩa wa kyaũ? Kanisani ya wanangu. Kwoko kũasa. Kanisani ya wanangu, serious. Andũ aa manthaithaa na ilomo syoo, ĩndĩ ngoo syoo syĩ vaasa nao. Ĩĩ. Tene, tene, makanisa ma Pentecostal mayambĩa ngalĩ ya sitũ sya Masakũ, kũya twĩ. Mambĩe nũndũ atumĩa aingĩ na aka aingĩ woki ma AIC, nũndũ nĩkw'o kwĩ AIC yaĩ vo tene, yaĩ vinya mwingĩ ĩngĩ. Mo maĩ nĩmakwete kanisa, lakini immediately maendaa kwa awe Monday. Na we mekaa ũu, ũwokaa o mũtuo. Wetha wĩ o mũtuo wosama ĩkanisanĩ. Lakini Monday, nĩwe watongosya kwa kyaũ? Kwa mũndũ mũe. Na yu makanisa ma Pentecostal makũlya wĩtĩkĩlo nĩwo ũũ. Namo metila nũndũ meikwenda kũthi kwa kyaũ? Kwa awe. Are we together? Kana kũtongoew'a na andũ maendaa kwa kyaũ? Kwa awe. Lakini yu mathavĩte, my friends. Kyo mũsoma mathangũnĩ ũndũ kũilye. Kyo mũmanya ũndũ kũilye ĩndĩ. Ũkona andũ na sifiwe Yesu. Wanaũkĩlya moko. Wanamokita na mavinya maingĩ mũno mamakũnĩte ngundi. Shindwa. Pepo. Shindwa pepo. Sambaratika. Nakushusha chini. Kinangika, kinangika. Nakuuma umika. Isu nĩ mũsiwĩte. Lakini kũlala, kũla ũlalaĩte mũndũ. Pepo ishindwe. Are we together? Mavasu onthe me mũsyĩ. Maingĩ maumĩte kanisanĩ, o maumĩte o mũsyĩ. Nũndũ yu ona makanisanĩ maũndũ asu meva. Vena mũvwano wa kũmũthaitha Ngai. Ĩndĩ ĩ ngoo ndyĩva. Masasya asifiwe Yesu, lakini nĩ maimũ. Masasya asifiwe Yesu, lakini nĩ avutani. Are we together? Yes. Na ethĩwa ndũnengane ũkũsĩ, mathasya ndwĩ mũtangĩĩe. Ethĩwa mũtikwinĩa praise and worship, mathasya mwĩ kyaũ? Na mathokela mwĩ na ũveva. Mathasya ũthaithi wa w'o wĩthĩawa na kũkĩlya moko. Na kũvinga metho. Na kũneena na ithyomo. Ĩndĩ saa syavĩtũka ũlalai ũla wĩthwa wĩ ntheo. Ii, na nĩ ũndũ wa w'o, I tell you. Nĩnĩwonete mũndũ nathũkũma kwĩtawa Ng'eng'eta. Mbũlonĩ wa mbee kanisa vau, na Na nĩwe wokusya kuma ĩkanisa thutha AIC Ng'eng'eta. Are we together? Yaani nĩ mũroka na moto moto ya roho. Sijui ni gani hiyo. Ethĩawa na kesha. Ethĩawa na morning glory. Ethĩawa na weekend fasting. Ethĩawa kũthĩa andũ masya kweli va AIC veva ndeva. Ĩndĩ mwaka wikathela twĩlĩtu tũla tũsyaĩte vau na tũkaitava ivũtha pastor. Ingĩvĩte, we kanisa yĩva? Kaĩ nĩ mũvwano wĩ vaanza? Mũvwano wĩ kyaũ? Wĩ vaanza kushindwa katika jina la Yesu. Kaĩ ũkona mũndũ avĩvĩta bishop kana apostle. Na ũka ĩkwĩa aitavya mũkau, Yeova ndanambonya mũũme. Ndanambonya mũũme mũndũnĩ ũsu waku. Na yu pastor nĩĩka ata? Ũkani ũkwĩova. It's true, it's happening. Yes. Na nĩwona ta mũthenya nũndũ mũndũ ati ta mwamwona. Ũtamũtwaa mashambani inywe. Kwa kũlya mwenzako ĩshamba yĩwĩ mũseo. Ũtwani ta mwĩsindwe. Mone maingĩ mathako. Nona vau taratibu. Mũthengeanĩe na Yeova. How wonderful. Yu ũthũku wa aa avo, o nĩmo mesĩ vala tũmĩtunda mekwosa. Mathũkĩte, ona kavaa asu malikĩte kũya taũni kwitũ. Nũndũ methĩwa metele mathiko mathele, na kasilo kanenganiwe nĩ au, kanenganiwe nĩ ũmau, kanengwa mũzee, mathũka na mayosa. O ũndũ mevindĩtye, mayosa o ata, oou na kwĩnyamany'a. Ĩndĩ ti ũthũku, my friends. Ũkona masa mavasa nĩmanangĩte syĩndũ ii mũno. Mavasita, shindwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na tũtindaa twĩkwĩa, ĩthukĩsye, mũtumĩa wa nganyai na manjini. Mũtumĩa wa nganyai na kyaũ? Nĩnoniwe vevanĩ, ena manjini, ũla wendaa kwake, nake nĩwovetwe nĩ manjini meva, asu nũthembwa ĩsũvĩ. Na vasita enda ũmantha ngalĩ yake, mweni wake wa mbee wa ndaĩa nĩ ndini yĩva? Ũsu wĩna manjini. Ũya ũndũ mwaũ? Aĩ methwa mathimwĩa mwĩkathi kwoo, nũndũ nithe tũthi kwao. Kũte ũvutani. Kũte ũthũku. Ũthĩa mwana njino na mũsyai mũndũnĩ wĩva? Ũsu waku ũkũete na akaũsyaa. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Na ilomo syoo syoo, ĩndĩ ngoo syĩ vaasa nao. Nakwa na ala monthe nĩ ũthaithi wa kyaũ? Wa mana, ũtĩva ũthaitha, ũkelikya nthĩ, ũkethokwany'a, noyĩta kĩmia, noyĩta methoi, na ũu w'onthe ndumĩte ngoonĩ ya kũmwenda Ngai. I assure you today, ũthaitha ũthaithi wa kyaũ? Wĩsĩ ndeto isu nĩtwaĩle twithyonthe twoka vaa. Nĩ kana ndũkethwe ũyananga ĩvinda yaku na saa syaku maũndũnĩ mate ĩtuvi. Maũndũnĩ mate kyaũ? Kũte kũthũku. Kũte kũthũku. Ĩ, kwĩthũkĩte. Ona ivĩla sya DCC na sya region na sya Kenya yonthe imanthawa na mbesa yu. Ona andũ mathasya Mungu amechagua watu wake. Kumbe ni pesa zilifanya nini? Zilifanya kazi. Na mbona Ngai ũtekĩte ata? Ũtene. Tell your neighbor, God is fully aware. Aware. Tumwambie anajua kabisa. Mungu anajua kila kitu. Praise the Lord. W'onthe no ndeto syĩ vaa mũnukanĩ, lakini ngoonĩ vai kyaũ? Vai ũalyũlo wa kyaũ? Wa ngoo, wa w'o. Atewe Yeova. Amen. Lakini mnasikia. Mũsũva, uma soko, thambasya moko nũndũ wa disease ndũkawae. Are we together? Watu kuna corona, si ndio? Hata kuna zingine inaitwa cholera, ndũkawae. Lakini ona wala vesila ĩvu na imetoka. Sio kũvucha, lakini isisye. Na wĩsũvĩe nĩ ila syumĩte ngoonĩ yao yaku syĩndũ mbuku itumaa twananga mĩsyĩ yaitũ na mũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Anake yu kũte mathũkie, na mamanthaa vasta wa kũmekĩa vinya ũng'endunĩ wa woo. Ona andũ maithama makanisa inywe kũu. Kũu nĩmathamaa? Ĩĩ. Moka ĩkanisanĩ maivotha mwĩthya wa ũmenana. Tiw'o. Maivotha mwĩthya wa ũmenana. Ambĩkaa naĩ. Ona ũndũ nziasya. Ona ũndũ wĩyonaa aisũnga. Enda, ende ũmanya mũthya wa kyaũ. Na ona vata ũteũkwatĩanĩa nake, aithama ĩkanisa, sasa vau vathĩĩ veva. Ũu nĩtwonete kũya kwitũ Masaku. Ona kũu no ishamba nthĩ, na Yeova nĩwe lũmathima ishamba. Oka imantha mũndũ ũla ũkũkwatĩanĩa nake molote mũoi, kĩveti kya nzama, ona kĩte kĩoi. Lakini nũndũ wa kĩla kĩmena kĩtweva, na nũndũ labda ve kasilo mathũkũanĩte, mũndũ ũla ũtũaa aimbĩka naĩ nĩ nganya wao. Wangania. Ĩkanisa yaũ, nzama ya mũthemba mwaũ, mũtongoew'e nĩ mũoi, na ũkũsĩ ndena kyaũ? Ndena w'o. No ndeto weka ata? Wavanda. Ethwa nĩwakomanĩte na mũndũ wa mũthemba ũsu, mwĩe pithya katika jina la Yesu. Tũkĩta ũthũkya. Na nĩtwĩke itisi. Geukia mwenzako. Na yu mũkalĩkĩle. Mwe pithya! Kumĩte ũimoni. Wĩna ũkũsĩ mwaũ? Mũkalĩkĩle. Wa mũkalĩkĩla. Naku akalĩkĩla mũkũlĩni na kũichao. Na kwĩka ata? Are we together? Nenda, na Yeova enda onthe ala mooka mathikonĩ ya service ĩno. Sisi kwĩsa nĩ service ya w'o kuma ngoonĩ syao. Kama ni kuagana na mzee, ni mzee tulimwĩvĩsya ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Kama ni kuagana na mzee, ni mzee tulietaĩa. Na nĩna ũkũsĩ wa syana sya mũsyĩ ũũ kũnenga mzee ndaĩa. Na kwanza Yeova nĩwelwa kũathima mũno Susan. Amen. Susan nĩwe ũthũkũmaa, nĩwe first born kũthũkũma kũya Ilovi na Matsako. Ala angĩ mokĩte ũu vola mendee kwambatanga mamanye ũndũ makeka. Kwa hivyo nĩye alivũĩlwa na kila kitu. Na ũnũkwenda, na ũnũkwenda, ona nĩkũlilikana ĩvinda vaĩ na alambĩ. Ti ũw'o ĩndĩ? Mwĩĩtu aiorganize na mũũme wake. Andũ ma Mbomanĩ, kote mwĩ ma ngũ. Sũvĩa maishanĩ make onthe ta mwĩĩtu, kana mũsyĩ ũũ wone mũndũ mũseo ũtonya kwĩkwatw'a. Aimantha kwondũ wa ũiiti wa mũũme, wa ĩthe wake. May God bless you, Susan. Amen. Akuongelele mbingĩ. Ũtalo wa ala makwĩw'ĩa kĩwĩu wongeleke vyũ. Yeova akakwĩka nesa. Hebu tupigie Bwana mikono. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Nĩnĩsĩ bro, nũtwaa mota. Alifanya one or two or three things. Onake akũniwe moko, akũniwe moko, akũniwe moko. Haleluya. Mbika ngao sike vandũ. Kazi mailĩaa mũno. Kele kĩthwa ketawa ndanu. Ke vala kaĩ nĩkasũvĩaa mwana. Ala angĩ maithũkũma, kakũniwe moko, please, ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Praise the Lord. Nũndũ ethĩwa nĩ kũtaĩa ĩthe, mwĩĩtu ũũ nũnataĩa ĩthe wake. Nĩngũmũsũva inyw'ĩ mũendaa Ilovi, na Masakũ mwakwata wĩa, na mũthũlwa nĩ vala mumie, mũthasya asu na shamba. Ĩĩ. Ewe wĩ shambĩka ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ewe wĩ kata, wĩ shambĩka. Na no voya ũtwĩke ishambiki la maendeleo moo ilyote. Praise the Lord. Ndio mũsũva inyw'ĩ atui, mũtwĩke atui ma w'o. Ethĩwa nĩmoka ũtanĩsya na friend, mwĩkalikange syĩndũnĩ syake. Mwĩkalikange mĩũndanĩ yao. Nĩw'o. Yake nũndũ ũu ndwaĩle. Ethĩwa nĩwoka ũthaithinĩ ũũ, ũthaithi wĩthwe wĩ wa w'o wa kũtanĩsya na Bwana, o kwa ndaĩa, mĩvaka yake nĩsũvĩwe ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Otherwise, ethĩwa ũũ ndũkwĩka, wĩ mwangangany'a. Ask your neighbor, are you mwanganganyas? Are you mwangangas? Na kũi mũsũngĩ ako nĩ mũtui. Kyo wĩndĩ, kyo mwĩsũva aũme ma mũsyĩ ũũ, please, mũtumĩa wa mũsyĩ ũũ anengwe ndaĩa. Eka nĩmũtavye kĩĩ aka ala me vaa, amũũme menyu ti mo mũminũkĩlyo wa maũndũ onthe, Yesũ nĩwe mũminũkĩlyo. Maandĩko mangĩ matwĩaa nĩwe mũũme wa aka meva? Ndiwa. Aka ndiwa. Praise the Lord. Ona ala mwĩ atwae, na no mwĩa kana mũũme wenyu w'oki nĩ Ngai. Na nũndũ nũkwendete, atũmĩa nzĩa ĩno akakwonasya wendo. Na mũemeu ekala vo nginya Yeova asye athyũmũe. Wĩ mũndũ mũima, yu no ũmwone we e weka, ũtũsisya mũũme wao waku. Na nĩ advance, nĩ kwĩana. Nĩ kwĩana. Vau ũkwatĩlĩlwe nĩ mũkau, nĩ Yeova ũkwatĩlĩle vo, na ũla mũthenya wĩvika kwĩe yu wĩ mũndũ mũima, mbone nye, nye ta nye, ngakwĩsĩla mũkau. Nĩwe ũkamũveta. Na ti wasyo. Tũtanĩsye na kwasya na kũsũanĩa kĩkw'ũ kĩu kĩthi kya kawaida. Who told you? Ti mana, shut up. Ti mana is you. Kwa mantha mũndũ ũla ũnakuie ti kya mana, kwa mantha vala wĩ. Ĩndĩ nĩmanye nũũ. Ũsu no mũoi ũla kwĩkya nza. Ambia mwenzako muoi ashindwe. Ashindwe. Mwambie muoi afanye nini? Ashindwe. Katika jina la nani? La Yesu. Maana who told you so? Ĩsĩ ĩvuku nĩ thaũ bwana, maandĩko mangĩ metũnenga kĩndũ kĩseo. Metwĩaĩ kana Yesũ Klĩsto nĩwe wĩ na ũvungũo wa Ndaviti. Ũvungũo ũsu wĩ na ũkũmũ ĩũlũ wa kĩkw'ũ na ĩũlũ wa vala maveva maku meka ata? Mekalaa. Yu ũla wĩnũka Yesũ atesĩ nũũ on reference to that verse. I have the key of David. Nena authority ya kĩkw'ũ na vala maveva maku meka ata? Mekalaa. Alienda huko kuzimu, akatoka akiwa Bwana wa mabwana. Wona akatwĩka nĩwenũka ũmũnthĩ, ti ũndũ, it is on God's terms. Ĩĩ mũnthĩ ilikosa hiyo nafasi na ilikwisha. Lakini kũlea kũmanya kũu nĩkũtuma andũ aingĩ mataamanya maandĩko ma Ngai kũkenga. Na mũikengwa na mũikengeka, shindwa in the name of Jesus Christ. Nĩna twĩtĩkĩle atĩ maandĩko ma Ngai measya ndũkoye. Vai kũya ĩsyĩtwanĩ kwa ya Yesũ kwĩtĩkĩlĩka mbee wa Ngai. Kwĩva nĩ kwĩ, nĩ kwĩva. Praise the Lord. Nĩkũmanyĩka ũmũnthĩ kũlala nĩ kyaũ? Vati kũlala ona mũthemba ona wĩva kwĩtĩkĩlĩka mbee wao. Na tũtonya kũvw'ĩka ũlali na ũthasya wĩ ũthũkũmi wa Ngai. Shindwa katika jina la nani? Na nĩsyakaniwe mũtumĩa wa naĩ. Ũkona vasa ĩkũya, vasa nĩtũũmantha mwana. Athasya ũka, ninye ngavingũa nzĩa. Na wona mũndũ mũka ailyĩ akavingũĩwe kyaũ? Ũkona ninyo, ũũ no mwana wakwa ĩndĩ matũ aati ma mũsyĩ wao witũ. Aka nĩkĩmwĩtĩkĩlaa ũndũ wa mũthemba ũsu ĩka kwenyu. Nĩmũkwĩw'a? Nangĩ twĩtĩkĩlei ũndũ ũũ ũmũnthĩ katika jina la Yesu Kristo. Are we together? Maandĩko ma Ngai measya ndũkethĩwe na mũthemba ona wĩva wa kyaũ? Wa ĩtomo. Atĩwe Yeova. Ndũketete wasye mũũndoonĩ wosa na vinya, nĩ kenda nĩmũthũkũme Ngai na ũsyao wa mbee. Ndwĩtĩkĩlĩka. In Jesus' name. Ndeto sya w'o. Ĩndĩ nĩmũkwĩw'a? Ndwĩtĩkĩlĩka ĩsyĩtwanĩ yao. Ii, atĩwe Yeova. Amen. Atĩwe Yeova. Amen. Ona ũwani. Tũtonya kũaa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ũlasya twenda ũsũvĩa ndeto ya Ngai. Lakini wĩkĩta kwenda kũmantha ũsũvĩa ũkyamani, ũnyuve kyamani. Wĩ kũndũ kwavikia andũ ona nĩmakũnanie mavuti. Ũnyuvaninĩ wa AIC. Ona matũnana mbanga, ũnyuvaninĩ wa kyaũ? Wa AIC, na wakũlya mũndũ nĩkĩ mũnekiwe athasya, twenda ũsũvĩa wĩa wa Ngai. Tũũsũvĩa, ũtonya kũũsũvĩa na ũwani ata? Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Mathaithaa na ilombo syo indi ngoo syoo syĩ vaasa nao. Ona sumu kwĩkĩana. Natata mũno natia lĩu wakwa vaa ngakũnĩe mũka wakwa simũ. Na nasya, Pastor Nthenge no ngũmwĩkĩa namwona ũmũnthĩ anyway. Lakini wingĩ wa andũ. Ũndũ kwĩ wingĩ wa andũ. Titawĩka. Titawĩka. Na nũndũ no nesa kũũya nĩwa nĩo sawa ndanambĩka tu mũkũnĩ moko. Ĩtomo yĩko nĩmatũsumbĩka vyũ. Atĩwe Yeova. Ona kũya tũthũkũmaa mawĩanĩ. Mũndũ ainengane mbesa, kana ainengane mwĩĩ ũla wao wake, na mũndũ ũla waĩlwe nĩ promotion. Ailea ũnengwa promotion, lakini ũsu ũnanenganie mbesa na mwĩĩ wake, na nĩ mũtongoi wa praise team. Andũ ma Ngai, tũngamei twine praise na worship. Na nĩwe ũnanengane mwĩĩ wake ũtũmĩke wĩanĩ wĩva? No ilomo, no ilomo, no ilomo. No ilomo. Ĩndĩ ngoo yĩ vaasa nao. Asifiwe Yesu. Ndũkethwe na mũthemba wĩva wa wendi. Ĩthukĩĩsye, twĩtĩkĩle atĩ, ĩthukĩĩsye, tell your neighbor, eh. Tell your neighbor, eh. Ĩthukĩĩsye. Ndũkamũkũsĩe mũtũi waku ũndũ ũte wa kyaũ. Ũte wa w'o. Maandĩko ma Ngai measya, ateo ve na evidence ya two or three witnesses, ũndũ ndũkawetwe vandũ. Ũnamboni nĩ na madini kuma va? Ũkũsĩ waku wĩva? Aiwonwa nĩ veva. Ũla ũtũnengete maandĩko ma Ngai motwĩa vate two or three witnesses. Kwani is the spirit confused? Nĩna mũkũũa waendie ũsoma sukulu yĩ o vandũ Eldoret. Na ĩla wavikie vau, etheana na mwĩĩtu ũngĩ maumĩte o kĩĩmanĩ, kĩĩma kĩtũ kya Ĩveti. Kĩĩma kya kyaũ? Ĩĩ, methĩana vau, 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 andũ maĩvetitya. Nampenda, habari yako? Poa. Kwani kwenu ni wapi? Si ni Kaviani Mlimani. Kweli, eh. Yaani kwenu ni Kaviani, si ndio? Unajua yule mzee anaitwa Musa iko na majini? Na nĩ yakwa. Ata we. Na ndiamona. Ũndũ ũsu umĩte va wa ingĩ ũtaĩka ata? Ũtayona. Lakini andũ angĩ nĩtanamanyie, nĩ ta na ngano ya majini, nĩ ta mũthemba wa kwonany'a kana wĩ vevanĩ. Nena majini. Nũndũ we ndwĩ. Kwamba ũndavya andũ ala onthe wakũsĩa mena majini, na ndwĩ na ũkũsĩ woo, no mũnuka ũũ wa ũ waku nĩ meana. Wĩ na ũkũsĩ mwaũ? Andũ asu nĩmũmekaa naĩ nũndũ nĩmamanyie nĩmũmawetaa majini, yu methũkũma Ngai ata? Nĩmekũta ũthũkũma, nĩmekwĩw'a wia, ngaumya 50,000, nĩmekwasya. Ngove kanisa mũũnda, nĩmekwasya kasino. Ngamakĩa nyũmba, nĩmekwasya nĩ majini, nũndũ ũvoo kwĩa mũndũ nyũmbanĩ yĩva? Akĩta ũthembo. Wakũlya mwenzako ũthũkĩte ũu nĩ kyaũ? Wamũkũlya ũthũkĩte ũu nĩ kyaũ? Ii. Aĩ, nĩ kwĩvw'ĩka veva kyaũ? Mũtheu, lakini ti veva. Nĩw'o. Koteai mũno. Na wenda ũmanya kana ve ngewa syĩ vandũ. Kwĩvulany'a. Ĩthukĩĩasya ũndũ mavoyaa. Tunakataa majini. Tunasambaratisha. Ve ngewa ya majini yĩ vandũ. Na metho nĩwe ũwetwa. Wakũlya mwenzako ũmbona ata we? Ũwona nĩmo. Are we together? Nũkũsĩ wa kyaũ? Kwa ũthũku na ndwaĩle. Kama ni mbaya, ni mbaya. Na mawetaa ũu nũndũ natulu. Yeah. Aĩ nũndũ nĩ kyaũ? Aĩ wĩamũka saa 11 wambĩe wĩa waku. Angĩ ona maamũkaa saa 10 me vangĩ. Na maisemba itopi na ngalĩ. Andũ asu maitũmĩaa ngalĩ kwĩonany'a. Ngalĩ nĩ ya kũmatethya masembe na mĩtũkĩ. Lakini we wona ngalĩ, na nĩweyũsũĩsya, yĩĩ nĩ njini ya mbuluu. Ona ka njini yĩvo. Ĩndĩ nĩkĩ twĩkaa ũu andũ ma Ngai? Tũtũmĩka makanisanĩ. Na wamũnenga mwanya wa ũtavany'a. Ĩĩ, ona wĩna manjini, ũma vana wananga ĩvinda yĩĩ tũna ũthaithi. Ũthea manjini me kĩlĩkonĩ kyaku, ndesĩ inya ũngweta. Ona angĩ akaa mwana nĩngũmũtũngĩlĩla. Ũoi wa inyia mwene ũnawũnie va? Nĩnĩsĩ nĩsĩ maveti amwe makũa ĩ, makwa nĩmelekanasya. Waya ĩthoo, yĩkĩla yau, ĩtwĩka kamisi ka ũmũnthĩ, iwe ĩndĩ. Ona ũkakomana nake akua o thĩndũ. A walking mũtumba, are we together? Ĩwe nthĩ kĩko, are we together? Nĩmelekasya. Mwemenya nĩkũelewa kwĩlekya kwĩva, lakini woka na tũmĩlalo twaku, ndyatwĩw'a, na yu wenda kũkũtw'ĩka ĩlovi, na ti ĩlovi nĩ ĩthulia. Akote tũshambĩkĩte kũshambĩka. Yu wenda ũtonya Nairobiness. Shindwa. Na nyaku alea ũ Nairobiness, nũndũ wĩ mwĩa twĩsaa na ũma. Aũlea nĩsaa moko ata nĩ mũoi. Na kĩndũ kya mũthemba wĩva? Ka mwana. Na ĩndĩ wathi kanisanĩ wamanya nũndũ inyia mwemeu nĩ kĩveti kya nza. Na nĩkĩ ũkũvĩngĩsa nũndũ ũkĩtaa kĩoi. Wĩthame kanisa. Nĩnoma kũu kwĩna aoi. Nĩnoka ũtangĩĩwa. Ĩndĩ wĩkomana nola vasa kũkwĩa ĩ. Ndyaona mũũme kwa ũsu wĩ nake. Kakwĩkathũa. Wapotea tu. Yu ĩtwĩka Pastor Lady. Madam Bishop. Kakua ngusu ka Bishop. Andikwata kana aoi maitiĩva. Lakini ũla veva ũngathĩa nake nowe waisye, mũndũ w'onthe o na wĩva ndũketĩkĩlĩke unless in the presence of two or three witnesses. It means kana ethĩwa w'oki wĩvo, nĩwelondũkĩa. Nĩnoniwe nĩ veva. Kana nĩnĩw'e ndeto. Na ndinoka nĩweka pastor no ew'e andũ ae makwonie. Mũndũ ũsu wamesya kavala. Lakini kũetea kũya. Kũete kwĩa ve mũndũ wendaa kavaka na yu, eva mbaka yĩũa. Wenda wĩmĩkua wĩoo. Na ũyĩke ĩkunianĩ thambe ũtuanĩwa. Nĩkenda ĩthe wavika mũsyĩ wamĩlĩkya oou, nĩsaniwa wĩ vaa nĩ pa. Kũndosa mbaka wĩthoo saa 2. Saa isu nĩsyo sili sya ũthamya mbaka. Yu akwĩkala kavaka kakatuanĩwe. Miau, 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 miau. Na amanya kweli ndwendo nĩ ndugu nũndũ wala wonthe wesĩla. Kwĩvĩka miau, andũ mathasya, "Shindwa!" Miau, shindwa! Yaani, aikavika mũsyĩ. Ena kwĩthwa mũio wa shindwa. Kwesa kwĩthwa nũsũ wa kĩveta. Na ĩndĩ aũke ĩndĩ. Ana aũa mũio ũsu wa shindwa. Maile makũlya nĩ mũnandavasya shindwa nĩkĩ? Na nyie nesĩle vana kyaũ? Na kavaka. Kavaka. Ngwĩte ĩkunianĩ. Nĩ wĩa ũũ tũkwatĩte nĩ wa ũkũvĩva. Ngai nĩwaĩle ũtwĩw'ĩa tei. Wĩa mwenzako ũthaithi wa w'o. Ũthaithi wa w'o. Ume ngoonĩ. Ume ngoonĩ. Na woneke. Na kĩthito. Kya meko. Praise the Lord. Amen. Yes. Nũndũ meko ma vathei matumĩte ngoonĩ, na nĩ wĩa wa kyaũ? Wĩa wa mana. Na kĩndĩ lo twĩka nesa. Nĩkyo kĩtumi yu noka vaa yu nĩnamakũna, namũkwata by fire by force. Nĩmũkwatĩte kĩ? Ethwa nĩwooka kĩvoyonĩ kĩĩ na no wĩsĩ kana vaa nĩ ve ĩnaĩkwa nĩ tha sivitalĩ, wooka kĩ na ndũnoka na kĩna nthembo, kote ũmumya yu by force. Nĩnengwe nthũngĩ. Atumĩa aya ndimasisya mekandavye AIC kũthumaw'a nthembo. Ndimasisya mekandũlye. Nũndũ nĩmeana mana M-Pesa ya ũtũma vaa. Tyo mwĩĩsĩ kana mũwau ena mbilu? Nĩmũũnenga kĩndũ. Kova mũtwe. Kova mũtwe we. Nĩnengwe nthũngĩ. Ũka kĩtwĩ kya mama. Nĩũkwata ĩ nthũngĩ. Na ethwa makwĩtaa mũi, yu ũmũnthĩ nũthew'a. Nĩnaũthambya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Finish. Nĩnengwe nthũngĩ. Mantha, osa nthembo. Na ala mena simu, chukua namba ya simu. Oyu, sasa kutuma saa hii. Tũikasye, "Eh, mũwau, nĩmemũwaĩtye." Na ndeto sya kyaũ? Kova, kova, kova oyu. Kova. Mũlete kova hiki kana mwĩnasyo. Amen. Wathi va we sister. Ũka nthũngĩ. Na ĩno ndiũnengwa mbesa ta pastor. Nĩmwĩw'a? Kwĩ pastor, twambĩthukĩsye. Kwĩ pastor ĩ, mwĩmbiwe. Mwĩmbiwe. Ĩndĩ mũnene kĩkana nĩ mbesa mũkovana. Mwĩmbiwe. Are we together? Ve pastor mwai mũno wĩ kũndũ ũthũkũmaa na nĩvũtha kũu ndakathũkũme nũndũ mokaa maandĩkaa mavalũa kũla matesĩwe. Ayũka athasya mũsyĩ ũũ nĩkwatiwa ndiwa. Tu mũtwĩke. Na nĩ ala masaa ma ũkethania. Na yu kĩndũ ayosa. Kũte methĩwa me anyau. Na yu alosa nthembo. Ndiwa yĩtiwe kyaũ? Nthembo. Alosa na alosa, alosa. Na osa syonthe athasya. Ngai namwathime. Ayĩkĩa ngusunĩ. Na yĩka ata? Kondi kau. Ndio kĩtumi neta mwĩĩtu asa. Ũka ũngame vaa. Na yu kai mũngethi. Twambĩa na mwingo wĩva? Twambĩa na mwingo ũũ wĩ mavasita. Metho me ngelekany'o nzeo na andũ ma mũsyĩ. Ona andũ ma mũsyĩ vate maumye. Are we together? Nĩ kenda tũumye nthembo isu, mavasita monthe moke tũvothe mũsyĩ wĩva na mbesa syĩva? Amen. Amen. Mũyũkei. Mũyũkei. Yĩla neethĩana na iĩma nzĩanĩ syakwa, nũkĩlasya metho nzisye kĩĩma kĩtheu kya Ngai. Yĩla neethĩana na iĩma nzĩanĩ syakwa, ũkai, nũkĩlasya metho nzisye kĩĩma kĩtheu kya Ngai. Na ngamũnenga makaũ makwa, mũnene wa ita Yesũ, akokita kaũ wakwa, akekĩĩthya nĩnavonoka. Nũkwĩka, mwendelee. Mũyũkei. Vaiĩ ũndũ ũmwema, nũkwĩka Yesũ, nũkwĩka, nũkwĩka. Vaiĩ ũndũ ũmwema, Nũkwĩka, ĩthukĩĩsye, waitya ũwau ĩvinda yĩasa mũno. Vaiĩ ũndũ ũmwema ũkawose wovosyo na thayũ. Waitya ũwau ĩvinda yĩasa mũno. Vaiĩ ũndũ ũmwema ũkawose wovosyo na thayũ. Nũkwĩka, nũkwĩka. Vaiĩ ũndũ ũmwema nũkwĩka. Nũkwĩka, Yesũ nũkwĩka. Vaiĩ ũndũ nũkwĩka. Naĩ twĩ vasava nĩ vinya waku ngelany'o. Mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Naĩ twĩ vasava nĩ vinya waku ngelany'o. Mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Atwimbe, ve na kĩtumi. Ainya mwĩ vaa mũyũkei. Ve na kĩtumi. Ũkai katika jina la Yesu. Mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Ve na kĩtumi, ve na kĩtumi. Na vate, ve na kĩtumi. Ũmũnthĩ twĩkia sya mbiũ. Mbĩte ngoonĩ, na no maithe onthe. Ũyũkei. Ve na kĩtumi, ve na kĩtumi. Na vate kĩtumi, na vate na kĩtumi. Mbĩte ngoonĩ. Kote tũmũkũnĩe metho atumĩa. Sikatete ũtia mbirũ. Ve na kĩtumi. Vate na kĩtumi. Maya tũvalũkya mũno. Maya tũvalũkya mũno. Ene mwĩvani ũnje nĩ kũthi, mwĩkũla kũna ndiwa. Haleluya. Satani andolonganĩtye thayũ wakwa ngonza. Ũkai, ũkai yu. Ĩla nookie kwa Yesũ, anengie vinya. Satani atolonganĩtye, thank you, ĩvinda yasa ngonza. Ĩla nookie kwa Yesũ, anengie vinya. Nĩkyo ve na kĩtumi, na vate na kĩtumi. Mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Ve na kĩtumi, na vate na kĩtumi. Mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Ve na kĩtumi, ve na kĩtumi, na vate na kĩtumi. Mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Ve na kĩtumi, ve na kĩtumi, na vate, ve na kĩtumi. Mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Ve na kĩtumi, ve na kĩtumi, na vate na kĩtumi. Oi, mwĩka nesa. Hapo Nairobi ni yakwa kũthaitha Yesũ. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu kweli umenibeba, umenibeba, umenibeba. Ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba mie. Umenibeba. Ni mkono wa Mungu. Tunga mevili yote. Baba, okay. Fanya hivi. Tupige uwe, tupige uwe. Haleluya. Are we together? Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo tu amekubeba. Praise the Lord. Umenibeba. Umenibeba. Baba na Twĩkala o nthĩ. Kyakutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kyakutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba. Tena ni salama. Yesu ndiye mwamba, ni salama. Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba. Mwamba ni salama. Yesu ndiye mwamba, ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba. Mwamba ni salama. Yesu ndiye mwamba, ni salama. Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba. Mwamba ni salama. Yesu ndiye mwamba, ni salama. Look at your neighbor. Atapiga mkono ama anafanya nini? Wale wangu woi. Haleluya. Haya. Damu ya Bwana. Nategemea daima. Yote chini ya kisha. Mwokozi atanitosha. Damu. Damu yake na sadaka. Nategemea daima. Yote. Yote chini ya kisha. Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba, ni salama. Yesu ndiye mwamba, ni salama. Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba, ni salama. Ndiye mwamba, ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba, ni salama. Yesu ndiye mwamba, ni salama. Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba, ni salama. Yesu ndiye mwamba, ni salama. Nĩ mũvea nũndũ wa ndeto syaku mũsumbĩ, na ũthũkũmi twathũkũma. Tũkĩvoya Yeova nĩ kana tũkathaumasya ndeto isu na kũendeea na mbee. Yes. Mwa nĩtũkwĩsũvĩte, tũkĩinĩvya mbee waku, tũtikatw'ĩke ala mavothaa na mathaithaa ũthaithi wa mana. Kũtũlũnga nĩ kwaĩle, na endeea kũtũlũnga na kũtũkany'a. Na tũmanthĩe andũ ma ũtũkanasya ĩndĩ yonthe. Yes. Kĩla twĩthwe athaithi ma w'o kuma ngoonĩ. Ĩyosee nguma na ndaĩa, na kwa hayo twaomba tukiamini katika jina la Yesu, amina. Basi tupigie Bwana mikono, tupigie Bwana mikono, sema amen. Shangwe na vigelegele mbele ya Bwana. Praise the Lord. Pigia Bwana mikono, pigia Bwana mikono. Amen. Aya, ambia mwenzako, "Uya." Ũmwe ũya. Ũmwe ũya. Etawa Muthia. Finish it. Reverend Muthia. Yeah, sana. God bless you.